Halo guys, hari ini aku mau mukbang manggis. Ini manggisnya baru aku petik dari pohon ya guys. Aku mau mukbang guys. Ini juga ada yang di sini. Kita potong lagi. Wow, ini gede-gede nih. Mantap banget. Tahu? Bentar ya, jangan petik dulu. Nah, gini. Aku nggak makan dulu. Ini isinya berapa? Menurut kalian berapa guys? Saya ikut. Tebak di komentar ya.